o tych pielgrzymkach. Pielgrzymki rybackie. Tradycja pielgrzymek rybackich na Półwyspie naszym i na Zatoce właśnie Puckiej i Gdańskiej jest bardzo stara. Ona właściwie możemy powiedzieć, że nawiązuje absolutnie do najdawniejszych przejawów kultu i pani Swarzewskiej, i tej pięknej chrześcijańskiej tradycji kościołów Piotra i Pawła nie tylko w Pucku, ale także w Helu, bo tam także był kościół Piotra i Pawła. I tam rybacy płynęli, kiedy jeszcze była figurka dzisiaj będąca w Swarzewie, tam obecna w starym heleskim kościele. A więc przez wodę, jak oczywiście tradycja chrześcijańska tu jest żywa przez te wszystkie stulecia, bieżono, tak to się mówi, wędrowano do pani królowej naszej, tak, czyli Matki Boskiej. Potem w dwudziestoleciu międzywojennym ten ruch stał się w pewnym sensie takim bardziej zorganizowanym ruchem pielgrzymim. Dlatego, że wtedy już pojawił się ten bardzo silny już kult pani Swarzewskiej, którego takim szczególnym aktem była koronacja w 1937 roku i mamy absolutnie informacje, świadectwa, zapisy tego, że pielgrzymowano na łodziach, na kutrach z Półwyspu do Swarzewa. Także do Swarzewa tam pływano. Z Kuźnicy, z Jastarni i oczywiście również na odpust Piotra i Pawła do Pucka, ponieważ już w Helu kościół był przed wojną od wielu już set lat protestanckim kościołem, natomiast w Pucku Piotra i Pawła cały czas był świątynią katolicką. I tam także z Półwyspu tak zorganizowali sobie rybacy, że w te święta właśnie, czyli 29 czerwca na Piotra i Pawła i na odpusty, zwłaszcza ten drugi, Matki Boskiej Siewnej, czy też Narodzenia Najświętszej Maryi Panny do Swarzewa. Po wojnie niestety system absolutnie zabronił tychże pielgrzymek i nie można było, próbowano, ale to było niemożliwe, zakazano. Wtedy walczono z Kościołem na wszelkie możliwe sposoby. Tutaj to była dla ówczesnej władzy sprawa dosyć prosta, ponieważ nie wydawano pozwoleń na to i oczywiście wiadomo, że na morzu obowiązują pewne zasady i nie wolno ich łamać. Nie było pozwoleń, więc nie było oczywiście o tym mowy, o pielgrzymkach. Natomiast kiedy już troszeczkę zelżało, w latach 80., już po stanie wojennym, no wtedy w pamięci oczywiście żywa jeszcze tradycja wybuchła na nowo. I takim człowiekiem, który sprawił to bezpośrednio, że na nowo te pielgrzymki zaistniały do Pucka na odpust Piotra i Pawła, to był Aleksander Celarek. On żyje i działa. Jego ojciec również wtedy chyba jeszcze żył, na pewno, tak. I ci starsi rybacy, którzy doskonale pamiętali te przedwojenne wyprawy do Pucka, oni się zorganizowali i mimo pewnych sprzeciwów jeszcze władz, jeszcze nie było wszystkich pozwoleń, bo to jeszcze przecież jednak ta komuna jeszcze istniała, udali się kutrami, łodziami i udało się. I udało się reaktywować właśnie tę morską pielgrzymkę z Jastarni, z Kuźnicy do Pucka, na odpust Piotra i Pawła. Do dzisiaj oczywiście ona jest praktykowana, przepięknie wygląda. Na początku to było tak troszeczkę konspiracyjnie wszystko, ale potem już po 90 roku to już ubarwiona flagami kaszubskimi, kościelnymi, wszelkimi. Potem już oczywiście od tamtych lat naprzód wypływał do pielgrzymów i tak jest do dzisiaj naturalnie biskup z Gdańska, z Pelplina pewnie wcześniej, jeszcze troszeczkę, bo do 92 roku była to diecezja chełmińska, a potem po 92 już Gdańska. Teraz zawsze wypływa tam właśnie czy arcybiskup, czy biskup z Gdańska. Potem właśnie na środku zatoki tworzy się, kiedy tam ten kuter z biskupem dopływa, tworzy się krzyż piękny, stworzony właśnie przez te wszystkie łodzie, kutry. Cudownie to wygląda, zwłaszcza z lotu ptaka. Miałem taką okazję kiedyś, jak sam
pracowała w telewizji, też myśmy z innej perspektywy niejako na to patrzyli. No, piękny widok, właśnie taki, gdybyśmy spojrzeli z Księżyca albo ze Słońca, tak z góry, to wygląda fenomenalnie. I przystrojone oczywiście te kutry na przeróżny sposób, wraz z pieśniami kaszubskimi, polskimi, wszelkimi. Swyżeckie nasia matko, kasiewskie nękłe, ta pieśń, która tam zawsze ją słychać, czy też kasiewskie królewy i inne. No i tam po tej modlitwie niedługiej na środku zatoki wszystkie kutry płyną do portu, gdzie odbywa się ceremonia odpustowa Piotra i Pawła. Często bywa tak, że zacni goście różni przyjeżdżają również na te odpusty. One są teraz bardzo popularne, gromadzą rzesze ludzi. No i tak oczywiście niechaj to trwa zawsze. Również ciekawa rzecz, przed kilkoma albo już teraz kilkunastoma laty, jakby niejako na wzór tej pielgrzymki rybackiej z Półwyspu do Pucka też reaktywowano pielgrzymki, aczkolwiek trudno może mówić o dawnych pielgrzymkach, ale pielgrzymowanie, o tak powiedzmy, z Nadola do Żarnowca. Ponieważ przed wojną na dole, które leży po lewej stronie, na lewym brzegu jeziora Żarnowieckiego, było enklawą polską, a tam lewy brzeg jeziora był granicą, tak? Tam była po lewej stronie Rzesza niemiecka. Natomiast na dole było takim wyciętym fragmentem, skąd żadna droga nie prowadziła przez terytorium polskie do kontynentu, tak, do lądu, jak to rybacy mówią. Czyli na przykład do ich parafialnego Żarnowca, bo zawsze na dole należało do parafii Żarnowca. I wtedy tam po pewnych ustaleniach oczywiście mogli korzystać z dróg tak zwanych niczyich, natomiast na odpust łatwiej było im płynąć przez jezioro. Również zimą. Pieszo szli nawet przez jezioro zamarznięte, bo ono zamarzało. I wtedy na odpust Świętej Anny, to w lipcu pod koniec, tak, pływano. Mieszkańcy sobie po prostu, każdy, bo to typowo rybacka wioska, płynęli do Żarnowca, do tego przepięknego naszego również zabytkowego kościoła, świątyni prastarej, tak, cystersi, tak, cysterski tak naprawdę, potem benedyktynki, do dzisiaj benedyktynki w Żarnowcu to jest druga połowa XIII wieku, kiedy zostały tam sprowadzone, kiedy budowano ten wspaniały kompleks zakonny. No i tam właśnie z Nadola, z tych okolic, dzisiaj pod Gniewinem byśmy powiedzieli, pielgrzymowano na łódkach. I to reaktywowano kilkanaście lat temu, tutaj bardziej zdecydowanie za sprawą już teraz muzeum, tak, bo tam przecież jest muzeum, które jest filią Muzeum Ziemi Puckiej, a więc pan dyrektor Mirosław Kuklik, on o to szczególnie zabiegał, bo znał te przekazy przedwojenne. No i taką pielgrzymkę zorganizowano i ona się odbywa co roku, także zachęcam. To są nie tylko wielkie przeżycia religijne, ale także kulturowe.